Bangalore li pamda khalei Tangkhulnao nathum saikorali Tangkhul Baptist Church Bangalore wui ringkaphā salām midalei. Mother's Day hi nganailāk haira, May wui tarik 10 li leidalei. Atam hi machukvālaga kazip khangarum kaji hi kateokha sakhaolapai. Chithāsai chilala, Bangalore li pamda khalei avāngarā nathum saikorali ringkaphā salām midalei. Nathum saikorali Varivarāwui sokhami, lukhamashan leikashi chi tāshungkhami chi ngasāchaoranu. Church nala Mother's Day hi machuklaga kathāda sākha ringphāmeira khala da ning hi kateokha khangarān sādalei. Chieina laa khangahān sāsa da khamachuk sāda khalei kasāna. Chieina laa khangahān hi duet eina sāsa, mi khani. Kala laa hi kachithā sāra khala jiakha Mother's Day wui laa sāpai. Compose ranu, kala khokharum laa ranu, khalei lei kachichāwui ningkachāng sāpai. Kala nathumna laa kasā atam tharan recording hi mobile eina sāmilu, one take sāmilu. Verse akha sā, chorus akha sālaga edit masāmilu. Kha one take akhashi kapkashili kapkahai china kupkahai ngasāmilu. Kala hiwui judge bing hi ishiwui choir director sāda khalei Ojā Masoyo, kala assistant sāmida khalei Ojā Chinaongam, kala ithumwui ngasotnao Ojā Hor, ashi kathum hina judge sāmira. Kala prize la leipapamdalei. First prize hina lupā 2000, second prize na 1500, third prize na 1000 da leidalei. Kala ishi church worker bingwui einala choice akha sāngaidalei. First, second, third li makazangwui eina ithum church worker wui eina mi akha kapangkhuilaga, group akha kapangkhuilaga lupā 1000 da ngarānmihaidalei. Nathum saikorana hiwui laa khangahān hili zangmiserlu. Khiwuivang khala jiakha avali leikashi phongkashok sāda, kala avali phaningkhaung sāda, kala Varivarāli masot khami sāda, ava khalei hina ithum saikorali somi da ningkashi sāda laa khangahān pai hi ngasāsa. Chieina Bangalore li pamda khalei nathum saikorana ajawui laa khangahān hili zangmilāklu da kapona. Nathumbingna laa chi kali chihora khala jiakha, arui hiwui video hili, azing chili number chili, azingwui number kavitmihaida leira, azingwui number chili chihomiserlu. Nathum saikorali Varivarāwui sokhami chi tāshungmiranu. Amen.